Entonces, ¿qué, Gringolandia? ¿Te da miedo Rusia? ¿Rusia? Darme miedo. Solo un poco. Quien de verdad me hiela la piel es él. ¿La India? Sí, está loco. Es un país tercermundista que no puedo manipular con Hollywood because he has Bollywood y tiene... Y es tercermundista. ¿Qué cabeza cabe? Me cae bien, suena como yo, pero con bombas.